ndi niteka n'umunezero nsubire ngo nsi nk'uhakadze nshuti mukunzi wacu wubandanya kumwe natwe ngaha kuri n'umbonesha kure imwe rudende igushyikiriza amakuru ibiganiro ndetse n'inkuru bigezweho biriko bivugwa irya n'ino mu gihugu Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu Burundi mu makungu ya kure ndaguhaye ikazi ndaguhaye mwiriwe neza cyangwa mwaramutse bivanye n'aho udukurikira uherereye icu tegerezwa gusa ni ugupyonda sabone cyangwa subscribe nawo utarapyonda ko hame ukabandanya n'amakuru ibiganiro ndetse n'inkuru tubandanya gushikiriza bivugwa irya nino mu gihugu cyo mu bisata bitandukanye nk'igisata ca politike igisata c'umutekano igisata c'inyino igisata kazi na muntu igisata c'imigenderanire n’ayandi makungu igisata n'ubworozi ndetse n'ibindi bisata bitandukanye ndakwifurije kubandanya uraruranirwa kubandanya uragira ibihe byiza ndetse no mwiza imyaka itatu irarumanye inyuma y'igandagurwa rya diane ndahiragije umutambukanyi wa lieto na koronera ronda yishimiye ku mugoroba wa mirongo ibiri na gatatu z'ukwicenda bibiri na mirongo ibiri na rimwe umukinnyi wa lieto na koronera ronda yishimiye yaragandaguwe ku rugo rwabo mu kamenge diane ndahiragije yatewe gerinade aho yari mu gikoni ari kumwe n'umukozi yitwa cecyle hari amakuru menshi yerekana ko aronda yishimiye ashobora kuba yaragize uruhara mu igandagurwa ry'umukinnyizi wiwe ivyo bifatira ku mubano mubi wari hagati ya ro ndetse na diane ku majambo ndayiragije yasigiye abagenzi n'abaryango hakababwira ko ashobora kwicwa n'umugabo wiwe ku rukurikirane rw'ivyabaye vyose ku munsi w'urupfu rwa diane ndayiragije amasoko yacu yemeza kandi ko diane ndayiragije yoba yariciwe ku bitaro by'abasirikare opitari militere havuye muri bloke operatwari imyaka itatu ikaba iraheze ata matohozi akozwe ku igandagurwa rya Diane ndayiragije n'umukozi no wiwe sesire ikibabaje kurusha ni ingeneriye na Colonel Aronda yishimiye yabandanije kuvugwa mu mabi menshi cyane ariko akaguma ari ntakorwa ko abatarumbirije inkuru twabahaye kuwa mirongo ibiri na gatanu zuko icenda bibiri na mirongo ibiri na kabiri ni mwicare mutegere amatwi mu by'ukuri ni nde yishe diane ndayiragije umukinyizi wa rihitona na ra ronda yishimiye uwo mwaka uraheze atamatoza akozwe ku mugoroba wa mirongo ibiri na gatatu nyakanga bibiri na mirongo ibiri na rimwe muri karitsiye mirango ya zone kamenge haraturitse gerenade ku rugo haraturitse gerenade mu rugo rwa rihitona na ra ronda yishimiye muri kino gihe arongoye kampu muha iyo gerinade yarakomerekeje bikomeye umukenyezi wa aronde yishimiye yitwa diane ndayiragije be n'umuyaya wiwe yitwa Cecile. inyuma y'akanya gato baraheza bacikanira ku bitaro by'abasirikare mu kamenge umwaka uraheze ata matohoza akozwe urukurikirane rw'uwa 2023 ibiri na nyakanga bibiri na mirongo ibiri mu rugo rwa rieto na koroneli aronde imbere gato y'isaha icenda z'umurango niho umupfasuni diane ndahiragije yaronka telefone y'umugabo wiwe amumenyesha ko amurungikiye imodoka imutahana imukuye aho yakorera kuri santere de sante muyange yo muri komine bubanza diane Ndayiragije akibyumva umutima urasimba kubera umugabo atarasanzwe amutora ku kazi kandi yari asanzwe yikeka ko ashobora kumugirira nabi abo twavuganye mu bo bakorana kuri iryo vuriro batubwiye ko diane Ndayiragije yaciye asaba amahera ku kazi yo kuriha ipikipiki imukurayo inyuma niho ya modoka yashika abasirikare barungitswe na riyeto abasirikare barungitswe na riyeto na koro ronda yishimiye baramurondera baramubura batangura kwinjira mu byumba byose barabura imodoka bivugwa ko yagumye imurindiriye gushika burira hafi y'isaha cumi na z'ibiri z'umugoroba niho diane ndahiragije yashika ku rugo iwe mu mirango hari utwo yari yaciyemo ageze muhira hasangaho umugabo umugabo niho yamubwira ko yipfuza ko hamucumbira umutsima w'ingano diane hasaba umukozi yitwa sesire ko yumushirira amazi ku ziko uwo mugoroba hari umushitsi w’umukenyezi yabagendeye hari undi ayishimiye aba ari we diane aje mu gikoni abana nabo baca basanga nyina mu gikoni Aronda yishimiye avuye guherekeza wa mushitsi yashitse akangamira abana ngo nibave mu gikoni abaza impamvu bataraja koga nk'uko tubikura mu begereye uwo muryango agakobwa gakuru karabaza se ko watubwiye ko tuzohora twoga imbere yo gufungura none harageze gufungura k'akana kacakararaja mu bwogero ni ukuvuga douche uduhungu tubiri dutoya tujira mu nzu ako kanya harundi ayishimiye nawe ava aho mu gikoni hatera aja atera aja mu cyumba cyiwe bivugwa ko kuva aho mu gikoni uje ku cyumba cyiwe yaca ahantu hari agakoridori akihavuye niho gere yaca iturika ikomeretsa sasire mu maso diane nawe mu mugongo abakomeretse bajanwa ku bitaro by'abasirikare mu kamenge ari naho bacikaniye abegereye umuryango bavuga ko imbere yo gucikana diane ndahiragije yahamagaye inshuro zine umugabo amubwira ati aro ibyo unkoreye imana izo bikwishure umubano wa aro ndetse na diane wari wifashe nabi abegereye umuryango wa ro ndayishimiye bavuga ko hari haciye igihe umugabo abwiye umugore wiwe ko ata mwaka zumara ariko byari bigoye kwibaza ko yabivuga ya koko ategura kubikora kubera butari ubwa mbere bishika mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu umwe mu baryango ba aroni yari yamenyesheje ko uwo mugabo ategura kugandagura umukenyezi wiwe ariko byarahavuye biracureha aroni arasaba imbabazi mu muryango aravuga ko yari amajambo yishavu gusa iminsi ibiri imbere yo kugandagurwa diane ndayiragije yiriwe kw'ishengero aho yasengera Eglise. Uh, iminsi ibiri imbere yo kugandagurwa diane ndayiragije yiriwe kw'ishengero aho yasengera ni ukuvuga nyine muri Eglise adventiste hagenda hata telefone atwaye gusenga umunsi wose bamwe mu bamwegereye yari yababwiye ko yumva adafise amahoro yifuza kwiyegereza imana akanasengera urugo rwiwe abamuzi bavuga ko diane ndayiragije yari umukinnyi zaciye bugufi cane kandi n'umusenzi kandi w'umusenzi yari afise amakuru menshi y'amabi umugabo atumwa gukora akanya kose yamaha ariko arasengera umugabo ngo ave mu bwicanyi yamara ariko aravugwamwo aroni we yoba yarababazwa n'ayo masengesho y’umukenyezi wiwe boba bari bafise n'ibindi bapfa biva ku nyifato zitabereye z'umugabo amatohoza ku rupfu rwa diane ndayiragije diane ndayiragije acitaba imana igipolisi icara amatohoza mu mwanya wa mbere harahagaritswe aba banki baba inyuma ya roni ndayishimiye ariko igipolisi kigarutse kubiraba neza bukeye casanze bitashoboka ko gerinade iterwa ivuye inyuma hanyuma ngo igwe imbere y'igikoni nk'uko byagenzi hababanyi baciye barekurwa ahandi grenade yashobora kuva hari ku ruhande rw'imbere y'inzu aho naho hari igikoni kandi haguma igifyo c'abasirikare bacunga aroni ndayishimiye aho hantu igipolisi casanze na gatoya ko hari umuntu yohaterera gerinade abahacunze ntibamubone igipolisi cyarasabye ko abasirikare bose bari ngaho bahagarikwa ariko aronda yishimiye yarabyantse ahasigaye gerinade yashobora na ni muri ya koridori y'ijana mu cumba kwa ronda yishimiye aho naho uwo yari umwe rudende hirya turakoronera ronda yishimiye igipolisi nta n'umwe cabaye kigikurikirana umwaka uraheze hatanu'umwe ahaniwe igandagurwa rya diane ndahiragije na cecile nta n'uwukurikiranwa ariho arurinda Ndayishimiye havugwa mu mabi menshi cyane ntawo ushobora kudonda ntawo ushobora kudonda amabi nta wo kudonda kudonda amabiriyetona koronera aron nayishimiye amaze kuvugwamo na cane cane mu gihe yari arongoye batayo y'amajana abiri na cumi na kabiri yakorera mu rukoko mu kiringo ciwe haravugwa ihohoterwa rikomeye ry'abanyagihugu abakenyezi bahagarikwa bagakubitwa abakenyezi bahagarikwa bagakubitwa biteye isoni igandagurwa ry'abantu ihohoterwa ry'abanywanyi ba seneri uwibukwa cyane ni elia ngomirakiza umukuru w'umugambi w'eseneri muri komine mutimbuzi yahagaritswe n'abasirikare bari mu modoka ya ronda yishimiye kuwa cenda mu kakaro bibiri na mirongo ibiri na rimwe ku ibarabara rya bujumbura gatumba kuvugwo ntagakuru ka Eliya ngo aya ronda yishimiye aho gukurikiranwa yahawe kurongora ikamba ikomeye kurusha iyo benshi bita kampu muha mu gitangaza benshi n'ingenere y'etunakoronerarondo yishimiye yahoze arwana muri paripe hu efeneri ariko akarangwa no gutoteza bidasanzwe abo bakoranye ku rugamba ubu bari muri seneri umunyamahoro yarishwe diane Ndayiragije yari yavutse mu mwaka w'igihumbi cy'amajanici na mirongo inani na gatanu ku mutumba wa nini muri komine gashikanwa mu ntara ya y'ubuzi yaryize amashuri y'ubuvuzi yubakanye n'umusirikare Aaron yishimiye babyarana abana bane ariko mukuru yari yaritabye imana abamwegereye bavuga ko diane yagandaguwe yibungenze inda y'ukwezi kumwe yishwe nyuma y'imyaka cumi n'umwe yubakanye na riheto na koloneri aronida yishimiye abamuzi bose bavuga ko yari umukinyizi w'intungane atuje rwose yubaha imana kandi yubaha cyane umugabo wiwe aruni yubah yarubahutse kwipfakaza usesa amaraso ntawe agera umutwe ariko nta byemezo dufise ko hari we yiyiciye umugore naho imyifatatu ziwe zo kuwa mirongo ibiri na gatatu nyakanga bibiri na mirongo ibiri na rimwe zituma umuntu yibaza byinshi amatohoza arakenew rwose hano hantu imana ihe uburuhukiro bwiza uyu mubyeyi ngaha hakaba ariho nsoreje ino nkuru ndende yari yanditse ku rukuta rwa pasifike ninin nahazwe hica utegerezwa gusa ni no ukubandanya kumwe natwe no ni ukumanuka munsi yino videwo hamgavyona imbere y'ijambo isange tv hari aba handitse ijambo sabone cyangwa sabuskraibe huravyonda ko hamabu dushikirije intererano yawe yo kujya turakuronsa amakuru ibiganjru ndetse n'inkuru tubandanya gushikiriza bivugwa irya n'ino mu gihugu cy'uburundi ndetse no hakurya yoimbibe z'igihugu Burundi mu makungu yakure ndakwipfurije kubandanya uraroranirwa ndetse no kubandanya uragira ibihe byiza ndetse n'umunsi mwiza